Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir beserta putra beliau, para tokoh-tokoh agama, para asatidz, guru-guru agama, para hadirin hadirat, jamaah majelis taklim, zikir dan taklim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه: الترهيب من سبق الإمام, menakut-nakuti dari mendahului imam. ومن المرور بين يدي المصلي, dan dari maliwati di hadapan urang nang sembahyang. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "أما يخشى أحدكم, apa tidakkah takut seseorang, إذا رفع رأسه, apabila maangkat kepalanya, من ركوعه, dari rukuknya, أو سجوده, atau sujudnya, قبل الإمام, sebelum imam." Artinya badahulu pada imam, rukuk badahulu pada imam, sujud badahulu pada imam. Kada takutkah, ujar Nabi, أن يجعل الله رأسه, bahwa menjadikan oleh Allah, رأسه, kepalanya, رأس حمار, akan kepala himar, kepala keledai. Kada takutan kah, jar Nabi, urang nang katuju badahulu maangkat kapala waktu ruku badadahulu pada imam, maangkat kapala waktu sujud badadahulu pada imam? Kada takutkah Allah rubah kapalanya tu jadi kapala himar? Amun riwayat Ibnu Hibban, anu lagi, seram lagi. Kada takutkah, jar Nabi, أن يحول الله رأسه رأس كلب, bahwa maubah Allah kepalanya akan kepala anjing? Kada takutan kah, jar Nabi, urang-urang nang badadahulu pada imam tu, baik ruku, baik sujud, maangkat kapalanya, dirubah Allah jadi kapala himar, dirubah Allah jadi kapala anjing? أو يجعل الله صورته صورة حمار, atau menjadikan Allah akan rupanya akan rupa himar, rupa keledai. Nah, di syarah disebutkan, وهذا وعيد شديد. Di bawahnya dijelaskan, وهذا, dan ini, وعيد شديد, ancaman yang bersengatan, لمن يفعل ذلك, bagi orang yang manggawi yang demikian itu. Ancaman ini berat nih. Sawat diancam Nabi bisa berubah bentuk kepalanya jadi himar, bisa dirubah Tuhan muhanya jadi himar. وبيان لغلاظ تحريمه, dan menjelaskan لغلاظ تحريمه, bagi bersengatan, bagi kerasnya haram, kerasnya keharaman itu mendahului imam. Ghilaz tu keras, tahrim tu keharaman. Jadi haram bangat kita badahulu pada imam tu, bila besengaja tu lah badahulu pada imam dalam rukun-rukun sembahyang tu haram. Bila dua kali dua rukun, batal sembahyang. Bila sakali haram, bila satu rukun haram, bila dua rukun batal sembahyang. Imam masih berdiri, kita sudah ruku. Itu haram tuh. Haram. Imam masih badiri, kita iktidal sudah badahulu pada imam, batal sembahyang. Amun sakali, amun sarukun haja kada papa. Tapi bila dua rukun, batal. Kalau sengaja. Li isaatihi al-wuqufa baina yaday khaliqihi. Kanapa mati haram? Li isaatihi, karena berbuat jahatnya dia. Al-wuqufa, ketika, apa, berdiam, baina yaday khaliqih, di hadapan penciptanya. Itu kada beadab, bebuat jahat. Baiklah dilihat. Jahat, jahat tu kada baik artinya. Baiklah dilihat, ayo. Imam masih ruku, inya badadahulu. Kada baik, dilihat haja kada baik, apalagi dari segi adab. Wa adami mulahazatihi, dan ketiadaan memandangnya dia, li maqamil ihsan, bagi maqam ihsan. Ihsan tu an ta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam yakun tarah fa innahu yarak. Ihsan itu ada dua. Kita beribadah seakan-akan melihat Allah, atau bila kita kada kawa melihat Allah, yakini Allah melihat kita. Itu ihsan, seakan-akan kita melihat Allah, musyahadah, atau nang tabawa kita meyakini dilihat oleh Allah, diawasi oleh Allah, itu muraqabah. Amun urang haratan sembahyang kadada muraqabahnya, kadada musyahadahnya, ya nang sembahyang itu kada karuan. Sembahyangnya tu kadada adab, sembahyangnya tu kada baik, kada marasa dilihat Tuhan, apalagi nang tingkat nang di atas, kada marasa melihat Tuhan. Kita ni kada kawa malihat Tuhan dengan mata hati. Yakini barang, Tuhan malihat kita. Sembahyang tu nyaman cagaran. Nang kaya urang marasa diawasi gurunya, marasa dikontrol gurunya, kaya apa? Baik kalo, baik kalo gawiannya, karena diawasi oleh urang nang diagungkannya, dilihat oleh urang nang dikaguminya. Apalagi nang ini Allah. Allah nang maawasi kita, Allah nang malihat kita. Imam balum bangkit dari ruku, inya badadahulu ruku sudah. Mana marasa diintai urang nang kaya itu? Imam balum bangkit dari sujudnya, badadahulu sudah bangkit pada sujud. Nyata sudah kadada marasa diawasi oleh Allah urang nang kaya itu. Fahuwa mustahiqqun, maka urang itu mustahiqqun, berhak, li ay yaghdaballahu alaih, bagi bahwa marah oleh Allah, alaihi, atas itu orang. Wa yuhawwilahu, dan orang itu berhak jua untuk yuhawwilahu, merubah Allah, hu, akan itu orang, ila surati kalbin, kepada rupa anjing, au himarin, atau himar, intiqaman minhu, sebagai hukuman, minhu, daripada Allah, wa ta'diban li ghairih, dan untuk mendidik bagi orang lain. Nah, jadi orang nang badahulu pada imam tu sangat layak untuk dirubah Allah kepalanya jadi kepala himar atau anjing sebagai hukuman dari Allah dan sebagai pelajaran bagi orang lain, sakira jangan manggawi nang kaya gawian urang nitu. Tapi kanapa jar kada berubah-ubah urang nang badadahulu pada imam nitu? Kadada berubah jadi anjing, kadada berubah jadi himar. Nah, lakinnahu, tetapinya Allah subhanah, halimun, maha santun. Halim tu maha santun, artinya lambat sarik Tuhan. Tuhan tu kada panyarikan, kada kaya kita pang. Sabar ja, sabar ja, tapi emosi jua, panas jua hati. Tapi mun Allah Ta'ala halim, maha santun, maha lambat sarik. Sidin nang mancipta, Sidin nang mambari rezeki, Sidin nang mamalihara. Ternyata hamba nang diciptakannya, hamba nang dipeliharanya, hamba nang dijaganya, hamba nang diberi rezeki ulihnya, menyekutukan akan inya. Bahkan mengatakan makhluk ciptaannya sebagai Tuhan selain Dia. Tapi Allah Ta'ala kaya apa? Sabarnya Tuhan. Kadada Tuhan langsung menindak. Bila ada hambanya nang syirik, langsung dimatii, langsung dibinasaakan. Kadada Allah Ta'ala kaya itu. Ya nang Nabi Ibrahim alaihissalam. Di antara sifat Nabi Ibrahim alaihissalam itu, sidin kada mau makan saurangan. Kada mau makan saurangan kecuali ada tamu. Karena di antara fadilat memberi makani tamu atau menjadi tamu itu makannya kada dihisab. Makannya kada dihisab. Apa nang dimakan, apa nang disurung sagan tamu, itu kada dihisab. Jadi nyaman amun kita makan nih manyaurangan atau kita kada terima tamu di rumah kita, apa nang kita makan itu dihisab. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Akan ditanya pada hari kiamat itu tentang nikmat-nikmat nang kita makan, nang kita nikmati. Nah, amun tamu datang, kita layani, kita beri makani, kita minumi, kada dihisab Tuhan. Itu nang dicari Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kada mau makan saurangan sidin. Sidin cari tamu. Sidin cari tamu, bahkan sampai bajalan 2 mil sidin untuk mencari kawan sagan makan. Untuk mencari kawan sagan makan, bajalan 2 mil, parak 4 kilo. Kemudian suatu hari sidin bajalan mencari tamu, handak bui makan di rumah teh. Lalu badapat urang tuha. Sidin bawai makan di rumah sidin, menjadi tamu di rumah sidin, sagan sidin jamu, sagan sidin beri makani. Hakun si tamu ni. Pandir, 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 sakalinya tamu itu urangnya agama Majusi, penyembah api. Jadi jar Nabi Ibrahim, amun itu aku kada jadi beri makani ikam. Aku kada jadi beri makani ikam karena ikam Majusi. Nah, itu ada apa jua, jar urang tadi. Jar Nabi Ibrahim, amun ikam hakun baislam, aku hakun ai beri makani. Kada handak si tamu tu, kada handaknya baislam. Akhirnya Nabi Ibrahim bulik. Kada badapat tamu nih. Lalu Tuhan berwahyu kepada Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim," jar Tuhan, "Aku," jar Tuhan, artinya nang manciptakan inya, nang mambari rajaki, nang manjaga, kada sarik ha, padahal aku nang disekutuakannya. Padahal aku nang diingkarinya. Kada papa aku, jar Tuhan, tatap aku memberi rejeki. Mulai inya nang dicipta sampai wayah ini aku hambari rejeki. Ikam lah Nabi Ibrahim, jar Tuhan, hanya sekali memberi makani inya, sudah ham kada hakun. Nah, akhirnya Nabi Ibrahim sadar, sidin cari lagi tamu itu. Akhirnya berdapat. Jar Nabi Ibrahim, aku handak menjamu ikam. Ujar si Majusi, napa ti artinya ikam berubah pikiran? Dikisahakan Nabi Ibrahim dapat teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya si Majusi tadi bersuara, kaitukah Allah Ta'ala baiknya lawan aku? Kaitukah Allah Ta'ala begitu penyabarnya lawan aku hambanya nang sudah menyekutuakannya seumur hidup? Kan umur si tamu tu lebih 70 tahun. Akhirnya ujar si tamu nang itu, wahai Ibrahim, aku handak masuk Islam di hadapan ikam. Akhirnya tamu tadi berislam. Nah, jadi Tuhan itu Halim, maha kada penyarikan, Saburun, maha penyabar, Afuwun, maha pemaaf, Ghafurun, maha pengampun. Wala syakka, dan tidak ada keraguan, anna murtakiba dzalik, bahwa urang nang manggawi yang demikian itu, qaiduhu, pembimbingnya, penuntunnya, asyaitanu, syaitan. Jadi urang nang badadahulu pada imam itu urang nang dibimbing ulih syaitan. Wa biyadihi, dan di tangan syaitan, nasiyatuhu, ubun-ubun itu orang dikendalikan oleh syaitan. Ini ubun-ubun nah. Artinya dalam kendali syaitan. Dalam kendali syaitan itu orang. Yahrimuhu, mencegah syaitan akan itu orang, minas sawabi, daripada pahala. Wa yudayyi'u, mensia-siakan syaitan, alaihi, atas itu orang, ajral jama'ati, pahala berjamaah. Wa yudkhilu, dan memasukkan syaitan, ala qalbihi, atas hati itu orang, al waswasa, akan waswas. Fala yaqilu syai'an min salatih, maka tidak ingat dia sesuatu daripada sembahyangnya. Dati ja urang badahulu pada imam tu mana ada inya hati hudur, hati hadir ketika inya menggawi ini, menggawi itu, menggawi ini, menggawi itu. Kada ingat lalu inya, inya kahandakan lakas tuntung. Nang dipikirakannya handak lakas tuntung, nyaman kembali ke gawian. Nang urang pasar handak lakas bulik ke pasar, langganan mahadangi. Nang panurihan handak lakas ke panurihan. Nah, napa? Nas'alullah salamah, meminta kita akan Allah keselamatan. Nah, jadi itu ancaman bagi orang nang badadahulu pada imam. Kemudian, rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Ada gampang apa hadis nang ini nih? Imam nang anam merawitakan berataan. Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. Berarti hadis nang ini ada di Kutubus Sittah. Ada di Kutubus Sittah. Ada gampang-gampang. Wa an Abil Juhaim Abdullah ibn al-Harith ibn Simmah al-Ansari qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Law ya'lamul marru baina yadayil musalli," seandainya mengetahui orang nang lewat di hadapan orang nang sembahyang, madza alaih, sesuatu yang akan menimpa atas dia. Seandainya mengetahui al-mar, orang yang lewat, baina yadayil musalli, di hadapan orang nang sembahyang, madza alaih, sesuatu yang akan menimpa atas dia daripada dosa, daripada kemurkaan, lakana, niscaya adalah dia, ay yaqifa, bahwa bertahan, arba'in, 40, khairan lah, lebih baik bagi dia, min ay yamurra baina yadaih, dari bahwa dia lewat di hadapan orang nang sembahyang. Tapi ini disebut 40 haja. Nah, qala Abu Nadri, berkata Abu Nadhr, rawi ini hadis, la adri, aku kada tahu, jar sidin. Qala, berkata Nabi, arba'ina yauman, 40 hari kah? Au syahran, 40 bulan kah? Au sanatan, atau 40 tahun kah? Nah, ini daripada apiknya para rawi hadis. Dan ketika mereka ragu-ragu, apakah Nabi mengucapkan 40 hari kah, 40 bulan kah, 40 tahun kah? Inya kadada yakin buhannya, baik bepadah kada tahu buhannya, baik bepadah kada tahu. Nah, jadi ujar Nabi, nah, anggap 40 hari haja, kada usah gin 40 bulan, kada usah 40 tahun. Seandainya mengetahui orang nang lewat di hadapan orang nang sembahyang, sesuatu yang cagaran menimpa atas dia, minal itsmi, daripada dosa, ujar di syarah hadis nih, niscaya dia memilih berdiam 40 hari haja, kita ambil 40 hari haja. Nah, lebih baik nitunya daripada inya cagaran mendapat dosa nang sing ganalan, mendapat ancaman nang sing ganalan, mendapatkan kemurkaan nang sing ganalan. Tapi seandainya melihat, seandainya melihat ancaman, seandainya melihat kemurkaan nang cagaran didapatakan bagi orang nang katuju maliwati orang nang sembahyang, niscaya 40 hari kah begana, hakun begana 40 hari daripada maliwati orang nitu. Kita ambil 40 hari haja tuh. Nah, berarti ganal banar nih ancamannya nih. Ganal banar nih, nih kemurkaan nang kada gampang-gampang maliwati orang nang sembahyang, nang menghadapi Tuhan. Tapi nang sembahyang tu nang macam apa? Nang kita tu dilarang maliwatinya, haram maliwati urang nang sembahyang, haram liwat di hadapan urang nang sembahyang. Urang nang sembahyang nang macam apa? Urang nang sembahyang mahadap sutrah. Lah, urang nang sembahyang mahadap sutrah. Sutrah tu kaya, sutrah tu apa? Sutrah tu bisa dinding, bisa tihang. Nah, ini contoh, ayo kamera. Nah, bisa dinding, ini anggap dinding nah. Nah, ini anggap dinding. Jadi sembahyang di sini. Nah, jadi kalau liwat di sini ya haram nih. Tapi kalau liwat di hadapan sini kada apa-apa. Di muka dinding kada apa-apa. Ini anggap dinding atau tihang. Apalagi nang hadap ke sini, nah, makin baik lagi. Nah, jadi dinding atau tihang. Tapi amun liwat di hadapan tihang kada apa-apa. Tapi amun liwat antara urang nang sembahyang lawan tihang, ni haram nih. Daripada ganalnya dusa nang didapat ulih nang liwat tuh. Seandainya inya malihat ganalnya dusa nitu, inya hakun badiri 40 hari daripada maliwati urang nang sembahyang nih. Seandainya urang sembahyangnya 40 hari hanyar tuntung. Nah, kalau seandainya tihang kadada, dinding kadada, sajadah misalnya. Nah, sajadah ini berfungsi sebagai sutrah. Nah, berarti kita perlu sajadah. Nah, misalnya, nah, ini batas sajadah nih sutrah jua ngarannya nih. Nah, sutrah jua. Sajadah nih sutrah jua. Batas sajadah nih. Kalau seandainya sajadah kadada, surban andak. Surban. Nah. Misalnya, nah. Andak sini aja nah. Nih misalnya sajadah kadada. Misalnya kita di masjid atau apa. Nah, andak sini sajadah. Nah, anggap surban nang kita andak di lantai itu. Nah, ini sutrah jua ngarannya. Jadi urang liwat di sini kada apa-apa. Urang liwat di sini kada apa-apa. Nang haram tuh liwat di sini. Nah, siwat sini. Paham lah? Nah, gitu. Nang haram tuh liwat di sini. Sajadah. Itu kalau tihang kadada, kalau dinding jauh, maka sajadah atau surban kita andak. Itu maksudnya. Tapi amun urang tu basutrah kada sembahyang, mahadap dinding kada, mahadap tihang kada jua, jauh pada tihang, jauh pada dinding, sutrah kadada, sajadah kada jua, surban kada jua diandak. Di masigit tuh, liwat urang di hadapan inya, kada badusa nang liwat tuh, Bib ai. Kada badusa nang liwat tuh, kada badusa. Tiwas saurang kada pakai sutrah. Nah, nitu. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmizi wa Nasai wa Ibnu Majah. Kemudian at-targhib fi qasris shalah wa ma yaquluhul musafir idza safara wa idza dakhalal balada wa raja'a. Para jemaah sekalian, insya Allah pada hari Sabtu ini jam 1.30 mulainya di tempat, di Desa Mampari Berkah, kita akan mengadakan perayaan Isra Mi'raj Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Abah Guru Sekumpul di lokasi nang insya Allah akan dibangun Riyadul Muhibbin 2 di Desa Mampari Berkah. Hari Sabtu ini jam 1.30 mulainya sampai selesai. Kemudian insya Allah pada malam Kamis akan datang, malam Kamis akan datang, majelis kita di Bungin sini kembali maadaakan peringatan agung Isra Mi'raj Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Abah Guru Sekumpul yang ke-19. Jadi malam Kamis akan datang nih. Dan masalah konsumsi majelis yang maadaakan. Karena kita sudah, artinya bersiap, hari Selasa kaina, hari Selasa kita menyembelih sapi. Mudahan ai mayu kena sapinya sapalih, ada pang hintalu jacagaran. Karena kalu ai misalnya didangar haja nyumbelih sapi ja, tak makan hintalu ha tarus ja. Nah, itu takana rajakinya hintalu, kada kawa ai. Nah, artinya insya Allah kita menyembelih sapi pagi Selasa. Jadi bagi jemaah bebinian nah handak umpat mengginii, kawa haja jua mulai hari Senin itu mengginii, bakuyak bawang, maulah sambal. Nah, untuk nang mambungkusi, insya Allah hari Rabu itu sudah mambungkusi. Dan bagi jamaah nang sungsung datang hari Rabu itu, insya Allah dari jamaah kita, warga sekitar majelis ini akan maadakan rest area, rest area makanan gratis. Nah, jadi paribasnya pian sungsung datang, ada haja tu nang dimakan, insya Allah. Jadi malam Kamis minggu dudi. Nah, jadi saminggu nih, malam Kamis di hadap nih, kita akan maadakan Isra Mi'raj Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Abah Guru Sekumpul yang ke-19. Nah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barokatan ya Allah, wa barokatan ya Rahman, wa barokatan ya Rahim. Husan berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami para jamaah dan para santri dan santriwati pesantren dan majelis taklim Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu, ya Rabb, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu, ya Allah, kepada pengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin. Sehatkanlah, ya Allah, guru kami, ya Allah. Panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, ya Allah, dan kabulkanlah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat. Para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum, ya fardu ya witru ya samad, ya sanad, ya man ilaihi mustanad, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma aslihu ummata Muhammadin. Allahumma jbur ummata Muhammadin. Allahumma afi ummata Muhammadin. Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa syurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabal khair, wabal barokat, waban nikmat, wabal rizki, wabal sehat, wabal kuat, wabal salamat, wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa azabil akhirah, wasrif anna bi haqqi Qur'anil azim wa nabiyyikal karim syarad dunya wa syarral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum bisiril haibati wal qadrat wa bisiril jabaruti wal adomat. Ij'alni min ibadikal muttaqin wa ahli ta'atikal muhibbin wa falli kaza ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.